Ob elo en Theatercoup ass, dat muss elo gekläert ginn. Dat ass jo nëmmen doduerch méiglech ginn, datt dee Riichter sech Partie civile erkläert huet. En ass emol, nodeems en Zeie war, nodeems en der Eed ausgesot huet, huet en sech Niewekläger gemaach un deem Prozess. En huet also eng Constitution de partie civile gemaach, freet do ee symboleschen Euro an domat ass en Partei um Prozess an da kann en och mat matschwätzen, well normalerweis ass et de Beschëllegten, Deen, deen op der haarder Uklobänk sëtzt, ass deen, deen de Riichter recuséiert, dee seet, Uh, dat hei gëtt elo, hei kënnst nawell ellen geklaakt ginn. An an där Hinsicht ass dat hei scho spektakulär. Eng Procédure de récusation ass ganz selten. Ech kennen net vill Prozeduren, ech selwer hu se eréischt eng Kéier gemaach, datt an der Form vun en Zeien, dee Partie civile gëtt an dann duerch e Riichter recuséiert. Esou eppes ass mir net bekannt, op jiddefalls a menger bal zwanzegjäreger Carrière hunn ech nach ni esou eppes gesinn. Meeschtens ass et esou, datt wann een ee Riichter do ass, deen iwwer eng Affär muss toiséieren, wou en een ähnleche Fall hott oder wou e selwer betraff ass villméi, oder wou e Famillljemember concernéiert ass, hält dee sech scho vu selwen zréck, soudatt an deem klenge Lëtzebuerg sech direkt déi Riichtere soen, ech loossen d'Fanger dovu wech an gëtt dann d'Affär un eng aner Chamber oder en anere Riichter remplacéiert deen dann, sou datt dat äusserst, äusserst seelen ass, souguer en matière civile oder en matière commerciale, och do giff et spillen, mä dat ass d'Exceptioun. Jo, dat ass mir e bësse schleierhaft, datt dat e Reproche ass, well et ass jo um President, deen eng Sitzung leet, ass et fir jo do fir eng Instruction à la barre ze maachen. Hien héiert jo do Zeien, kann Experten héieren an do huet een zum Beispill ganz oft, datt Affären, déi schlecht instruéiert sinn, Ech brauch nëmmen een ze, eng Affär ze nennen, Dossier Bommeleeër, dat war jo eng Instruktioun, déi haarsträubend war. An da muss eng Juridictioun herno um Fong, muss déi dann d'Aarbecht maachen, déi hätt a sech sollen am Virlaf gemaach sinn. Datt do e Riichter sech Méi gëtt an och emol pointéiert oder enger Saach nogeet oder och emol eppes hannerfreet, dat ass nëmmen normal. Et huet mech gewonnert, datt hei elo gesot gëtt, ech komme hei vir wéi e Beschëllegten. Ech mengen, hie war ënner Zeien, hien hat Recht, Op Froen ze äntweren oder net ze äntwerten. An ech kann nëmme soen, an aneren Affären, Strofprozesser, déi ech suivéiert hunn, muss ech soen, wou Zeien e puer ellen Minutten, Stonnen oder verschiddener esouguer e puer Deeg haten, déi, do sinn et Zeie ginn, déi sinn en aneren Dag erëmkomm, well mer net fäerdeg gi sinn, an do ass et deen Dag drop riit virugaang. An et geet jo drëms zur Wahrheitsfindung, an ech mengen, dat ass jo hei dem Affekot säi Recht, datt D'Wouricht, déi ganz Wouricht a soss näischt wéi d'Wouricht, dat muss jo d'Essenz se vun deem Prozess. An datt do ee Riichter Saachen hannerfreet an och mol vläicht eng Kéier e bësse méi eng schroff Fro stellt, mee dat ass d'Essenz vum Prozess. Soss kënne mer ophalen, e Strofprozess, wou, jee, wou d'Leit zwar présumé innocent sinn, mee do musse kënnen Zeie gefrot ginn. A souguer wann de President et net géif maachen. Da wier et jo um Affekot vun deem Beschëllegten, dorop opmierksam ze maachen an dem Zeie Froen ze stellen. An dat dat sinn d'Spillregele vun engem Défenseur, déi jo hei emol net gemaach gi sinn, mee wou de President à la barre eng Instruktioun gemaach hott, wéi se muss gemaach ginn. Jo, ob dat elo en Untersuchungsriichter ass oder net, ech mengen, ech sinn Zeien, du gëss vereedegt an de Riichter mécht e jo drop opmierksam, wann den Eed geleescht gëtt, sot d'Wourecht, déi ganz Wourecht, soss näischt wéi d'Wourecht, hieft Är riets Hand an schwiert do drop an mécht d'Leit jo dann och drop opmierksam, wat fir eng penal Konsequenze kënnen hunn, wann ee sech net drun hält. An et ass nun mol do e Strofprozess à la barre zur Wahrheitsfindung. De Riichter muss d'Wourecht Fannen, a wann Saache sënn, déi net klor sënn, an hei wann den Dossier net gutt instruéiert war, dann ass et dem dem President, deen eng Sitzung leet, déi Instruktioun à la barre ze maachen. An do kommen oft Saachen op d'Tapéit, déi net bekannt waren. E Prozess kann och dréinen, deemno wat en Zeie seet, mee et ass jo awer och dem Ugekloten säi Recht, deen Zeien ze héieren, fir seng Onschold ze beweisen. Dat ass en normalen. Exercice vun engem Strofprozess, wou schonn d'Leit dobaussen, déi en Autosaccident haten, wou ee Blesséierte war, dofir muss ee kee schwéierst Kriminelle sinn, mä ech mengen e Bierger, deen an en Autosaccident verwéckelt ass, dee kennt deen Exercice, oder een, deen eppes duerch Zoufall materleeft hott, en Incident op der Strooss, deen als Zeie geruff ginn ass, Déi sinn och schonn enker, ech soen net cuisinéiert ginn, awer sot elo, wat Der gesinn hutt, sot, wéi Der gemaach hutt, wat hutt Der Iech dobäi geduecht, wéi Der dat an dat gemaach hutt. An dat ass en normalen Exercice vun der Justice. Wa mer deen net méi däerfe maachen, ech mengen, da kënne mer e grousst Klauschter op d'Diere maachen, dann hale mer op. Also de Riichter hätt och de Prozess kënnte viru föhren, well soulaang kee Geriicht gesot hott, datt hee befaangen ass oder datt hee sech do esou prononcéiert hätt, datt e misst recuséiert ginn, hätt en de Prozess kënne viru maachen. Bon, en huet elo hei d'Noutbrems gezunn a gesot, ech waarden dat of. Do si elo aner Geriichter selbstverständlech, onofhängeg Riichteren, déi sech dat kucken. A wann déi zur Konklusioun kommen, datt de Riichter seng Sitzung geleet hott an datt hei absolut d'Garantië vun der Impartialitéit, Neutralitéit garantéiert sinn, da geet dee Prozess riit virun. Datt dat muss gepréift ginn, ass awer richtig esou, well gemäss Artikel 6 vun der Europäescher Mënscherechtskonventioun huet all Mënsch Recht op e fairen Prozess, och en Niewekläger, eng Partie civile, soudatt dat elo gekläert gëtt. Dat ass, fannen ech, ganz ok. Dat kann esouguer iwwer zwou Instanze goen. Mee wa sech hei erausstellt, datt dat absolut un deenen Argumenter näischt drun ass, da misst dee Prozess viru gouen, do wou en opgehal huet. Ech mengen, de Mann hott seng Sitzung geleet, datt dat eng speziell Affär war, wou natierlech och Präsenz vu ganz villen Affekoten, haaptsächlech Strofverteideger, do war. Ech mengen, dat war, domat hott ee musse rechnen. De Mann hott déi Sitzung geleet a wann do d'Geriichter, aner Geriichter zur Konklusioun kommen, datt de Mann seng Aarbecht gemeet hott, da soll dee Mann seng Aarbecht fäerdeg maachen. Et dierf ee gespaant sinn, wéi dësen aussergewéinleche Prozess mat Jurisprudenzcharakter ausgeet, an deem et souwuel ëm d'Credibilitéit vum Untersuchungsgeriicht wéi och där vun der Verdeedegung geet.